fell-awen, anṣuf yes-wen, ihi, srid sagi si Zenith, gala n Lewnis Ayt Mengellat. Bon, d-iniɣ, aṭas akked radyu, ini-ak ad nruḥ ad nwali yiwen n concert n Bouka. Usiɣ-d si tmurt aytmaten, si tmurt n Lbumbat, nekk ass-agi ruḥeɣ ɣer République, parce que ad waliɣ concert n Bouka. Bref, je suis de tout cœur avec tous ceux qui sont morts avant et après l'affaire-agi Bouka, justement. Mais c'est que Lewnis Ayt Mengellat, aṭas i il est dépassé par les événements, yezmer ad iɣenni ɣef ccna-agi ajdid, ad wen-d-iniɣ yezmer mliḥ mliḥ. La preuve, ad wen-d-awiɣ la chanson n Ayt Mengellat version Facebook, vite fait kan, un petit couplet. Ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ, qabel ad yeffeɣ Facebook, ketbeɣ-t i wakken ad twaliḍ di la tablette n lakul. Tketbeḍ isem-iw di layṭuṭ-iw, ɣer mačči yecban wagi. Ala fell-i i ttfuḥunt, usan-d akk s lmut maski. Tketbeḍ isem-iw di layṭuṭ-iw, ɣer mačči yecban wagi. Ala fell-i i ttfuḥunt, usan-d akk s lmut maski. Nekk fell-i tɣelqeḍ tawwurt, nnefs yettneqmaḍ deg-i. Txedmeḍ-iyi-d tavidyut, texdem le buzz iḍelli. Yak ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ, qabel ad yeffeɣ Facebook. Ketbeɣ-t i wakken ad twaliḍ di la tablette n lakul. Tanemmirt, ad s-nkemmel anda nniḍen. Ciao.